Ti Masakbayan. Full episode. Adda trainingmi idiay adayo. Isu a kasapulan a mapanak idiay. Apay a masapul nga idiay adayo ti pagtraininganyo? Ania ngarud? Kasta met ti nabiit pay a naggraduar a pulis. Maymayat tapno mapermanente iti trabaho a kas pulis. Maidestinoak met a kas nurse iti medio nasulinek a lugar. Dakami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubbing iti adayo a lugar. Agan-annatka ngarud idiay papanam, ha? Kastaka met idiay papananyo. Sapay adu kano ti rebelde idiay papananyo. Itedko kenka toy keychain a nagatangko dita nagnaanmi. Naimaldit dita bitinna ti ladawanta a dua. Ibitinko metten dita ti tulbek ti balayko ken tulbek ti barangay health station a pagtrabahoak. Mapanak pay idiay pagtrabahoak, Auntie. Anusanyo a pakikitkita ti balayko. No ditoy koma ti pakaidestinuam, saan nga idiay adayo, balasangko. Adda ngaminen sigud a nakadestino ditoy, Auntie. Saan met a mabalin a ti nakadestino ditoy ti iyalisda, ta siak ti sumukat. Saanak nga inaldaw a mapan idiay balaymo, balasangko. Ammom met, medio adayo. Apay no idiaykayo ngaminen nga agyan, Auntie? Naiputputong ti balaymo. Agmaymaysakayo met ditoy. Ditoy ti ayan dagiti mulak, balasangko. Umanayen a pagbibiagko dagiti maapitko a mulak ditoy. Sabagay, dita pay ngarud sirok ti lansones ti pagsinsinarakanmi ken ni Romy. Ta matan-awanmi ti lumlumnek nga init iti baybay. Siak ti saksi iti ayan-ayatyo a dua. Kanayonko a makita a naragsakkayo a dua no addakayo dita sirok ti lansones. Nagmayat ngamin ti dalumpinas a bato a pagtugawan iti sirokna, Auntie. Nagmayat pay ti pul-oy ti angin, kabayatan a tantan-awan ti baybay iti baba. Mapantayon idiay training ground idiay Visayas. Nakasaganaka kadin? Apay a nalidayka? Mabayag ngamin a dikami agkita ken ni Eva. Sa pay maiparit ti cellphone kadatayo idiay. No signal kano idiay papanantayo. Kaslatayo balud idiay. Sakbay met ngamin a maipapermanentetayo ket kasapulan ti training. Anusantayo a, ta kinayattayo met ti nagpulis. Pagrebbengantayon ti kastoy. Ania pay ngay no di kasta? Aganuska bagi, kunada ngarud. Adda nakitak a babai a nakabado iti puraw iti maysa a barangay health station. Ania ti aramidentayo iti babai a nakabado iti puraw, Pangulo? Adda la ketdi ammona daydiay maipapan kadagiti ag-agas. Isu a masapul nga alaentayo a kumappeng kadatayo. Mapanmi kadi dukoten, Pangulo? Naa. Saanmo nga ammo nga usaren dayta sangkabassit a naited nga utekmo? Kasano ngay a kumappeng kadatayo no dukotem? Agparangtayon a managdakdakes iti imatangna no kasta ti aramidem. Ay, mapantayo ay-aywen, kasta kadi? Masapul a maammoantayo ti balayna, dagiti kabagianna, tapno maiwayattayo ti pamuspusan tapno kumappeng kadatayo. Ay, maawatakon ti kayatmo a maaramid, Pangulo. Kayatmo a sawen, sumalogtayo, ta tiktikanta ti balay ken kabagian ti nasao a babai a kuna ni Pangulo. Wen, umuna, makiam-ammoka iti nasao a babai. Kampay idi, nasayaatka a gayyem. Naawatam? Siempre, a. No imbagam, naawatakon, ta saanak a kuneng. Mangawiska ngaruden iti kaduata ta sumalogtayo. Idiay imbaga ni Pangulo a nakakitaanna iti nakabado iti puraw ti papanantayo. Areglado! No kasta, addanto babai a kaduatayo ditoy kuta. Isu a lalaingentayo ti mangaramid iti pamuspusan tapno kumappeng kadatayo ti nasao a babai. Nalaka laeng dayta. Appanantayo ti babai tapno mayat a kumappeng kadatayo. Dakayo met gayam ti masabatko, Nana. Papananyo kadi? Agawidakon, balasangko. Naggapuak idiay ili. Adda napanko ginatang. Ay, agawidka kadi met, Eva, balasangko? Wen, Nana. Naggapuak met iti barangay health station dita kabangibang a barangay. Ay ket, medyo adayo met a ti pinagnam. Wen ngarud, Nana. Awan pay met ngamin kalsada ditoy bantay. Kapilitan a pagnaen no mapan dita kabangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, ta dita pay baba. Ay, wen ngarud, balasangko. Uray iti napanan da Romy, adayo kano met iti ili. Wen ngarud, Nana. Saankami pay a makapaginnawag. Nagrigat ti sasaadenmi. Ay, kapilitan nga aginnanuskayo para iti masakbayanyo, Eva, balasangko. Nakitam met ti babai a kinasao ti baket. Inawaganna ti babai ti Eva. Eva gayam ti nagan ti babai. Darasek ti mangsalikawkaw iti baket. Magnaak iti bangir, ket kunwari, masabatko. Wen, tapno makaalaka iti impormasion iti baket maipapan iti agnagan iti Eva. Sige, ditakan, tapno maunaak ti baket iti bangir a dalan. Darasem. Imbag, ta saan unay a nasamek ti dalan. Maunaak la ketdi ti baket, ta nainayad a magna. Nana, naimbag a bigatyo. Pasientenak ni Madam Eva idiay kabangibang a lugar. Ayan kadi ti balayda? Kua, balasangko. Diretsuem laeng dayta a dalan. Adda napinturan iti berde a balay. Nana, aduda kadi nga agnanaed idiay? Ulilan ni Eva. Agmaymaysa idiay balayna. Kasta gayam. Kaasi met ngarud ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva idiay balayna. Ta ad-adu nga idiay ayan ti trabahona ti ayanna. Ay, adda sa met naisangrat a pagturoganna idiay. Isu gayam nga awan idiay idi napanak, Nana. Kasapulak ngamin ti agas. Kua, idiayka koma laengen health station, ta idiay ti ayan dagiti agas. Saan ket a dita balayna. Ania ngay ti naammuam iti daydiay a baket maipapan ken ni Eva? Agmaymaysa kano iti balayna. Napinturan iti berde. Ulila gayamen daydiay nga Eva. Awan kaduana idiay balayna. Kastoy ti maaramid. Agisuot iti uniporme ti pulis wenno militar dagiti kakaduata. Bombaenda ti sikigan ti balayna. Ha? Kasano no mairaman ni Eva? Kunengka met. Huh? Makitatayo no ania a kuarto ti adda silawna iti sardam. Kaawatan nga isu ti kuartona. Iti bangir nga awan silawna ti bombaen dagiti kakadua. Kalpasanna, agparangta a saan a nakauniporme. Kunwari, tulonganta. Ibagata nga unipormado ti nangaramid tapno guraenna dagiti nakauniporme. Korek! Adda met gayam bassit nga utekmo. Ay! Ania daydiay? Uray la nadayag ti kuartok. Ay! Apayen? Ania ngata ti bimtak iti abay ti balayko? Ag Naglemmengak iti sirok ti katre. Madam Eva, ayanyo? Umaykayo ta tulongankayo. Nakauniporme dagiti nagpabettak iti asideg ti balayyo. Nakitami a pimmanawda. Sino ngata dagita? Saan ngata a kabusor? Saanka nga agbuteng kaniak. Maysaak nga inagasam idi idiay kabangibang a barangay. Umaykan, ta mapantayo idiay a banda. Ha? Ditoytayo pay laeng. Aginanatayo pay. Ha? Saan met a daytoy ti dalan nga agturong iti kabangibang a barangay. Nadamagmi ngamin nga adda kano met laeng nagpabettak idiay, madam. Innalada kano dagiti agas idiay. Isu nga umayka laengen idiay ayanmi. Ta sika ti mangagas kadagiti masakit idiay. Sadino ti ayanyo? Adayo kadi? Saan. Napankami idiay. Ta kasdiay met laeng ti inaramid dagiti nakauniporme iti pamiliami. Isu a pimmanawkami. Nagkamangkami idiay ayanmi ita. Adukayo kadi idiay ibagbagam a lugaryo? Medyo. Adda met idiay ti pamiliami. Kasapulandaka idiay, ta adu ti masakit. Kasano, ket awan met awitko nga agas? Adu ti agas idiay. Ngem saanmi nga ammo ti pakayagasanda. Kakadua, no nakainanakayo, agdaliasattayon. Oh, sige. Agdaliasattayo manen. Eva! Sakayanyo na ti kabalyoyo. Nakadanontayo iti kuta. Kuta kano ti maysa a kaduami a nagdaliasat babaen iti kabalyo. Ania ngata ti adu a kargada a nakakarton? Sige, Eva. Ta tulonganka a bumaba iti kabalyo. Sadino kadi ditoy? Apay a kuta, kuna diay maysa? Kuta laeng ti inyawagmi iti daytoy a lugar. Biktimakami amin iti kinadangkok dagiti nakauniporme. Kagkurami ida. Asino ngamin dagidiay a nakauniporme? Kuna ni Pangulo Gaspar a pulis kano ken militar a managdakdakes. Adda kadi kasta? Tagikurangenda kano ti sueldoda. Isu nga agaramidda metten iti maikaniwas. Agduaduaak iti daytoy. Amangan no dagitoy ti sapsapulen dagiti pannakabagi ti Linteg a tulisan. Oh, apay a kellaat nga inapputmo ti barukongmo? Nabannogka kadi gapu iti panagtartaraytayo? Saanak met unay a nabannog. Ngem kellaat a nagtibbayo ti barukongko. Kunada nga adda kano nakalagip kenka no kasta. Siak ti nakalagip. Ni Eva ti simken iti panunotko. Ta uray la nagtibbayo ti barukongmo a nakalagip kenkuana? Kasla adda dakes a napasamak kenkuana. Ay na, danagmo laeng dayta. Ala, inta ketdin iti ayan ti makan. Mabisinakon. Bisinmo la siguro dayta. Ay, Diosko, ania ngay ti napasamak iti asideg ti balay ni Eva? Ay, dayta ngarud ket. Immayak met, ta nadamagko nga adda nagpabettak iti asideg ti balay ni Eva. Ay, ket ayanna ngata itan? Uray siak, adda met nakaibaga kaniak. Ay, ti saludsod. Asino ngata ti nangaramid iti kasta? Kunada a nakauniporme kano met iti militar. Ay, saan ngata a managdakdakes a nag-uniporme iti militar tapno dagiti militar ti mapabasol? Adda puntom iti dayta nga imbagam, Kabsat Berta. Ay, ti saludsod, ayan ita ni Eva? Simmangpet met idi kalman, ta nagsabatkami pay idiay nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksem dagiti militar tapno kumappeng kadatayo. Saankayo nga agdanag, Pangulo. Rinugiakon nga inaramid dayta. Pinadtakesko dagiti unipormado. Masiguradok a mamati kaniak ni Eva. Nasayaat ngarud no kasta. Inruginan ti mangtaming kadagiti masakit. Imbag a, ta naala dagiti kakadua dagiti agas iti pagtrabtrabahuanna. Saanmo a pigsaan tapno dina mangngeg a datayo ti nangala kadagiti agas. Imbagak ken ni Eva a dagiti nakauniporme a kadua dagiti nagpabettak iti asideg ti balayna ti nangala kadagiti agas. Nasayaat ngarud no kasta. Imbag ta naalayo, tapno adda mangagas iti putotko a masakit. Masapul a mapanak idiay ili, ta i-reportko ti napasamak ken ni Eva, kabsat. Sige, ta kaduaanka. Ibagata pay kadagiti pulis nga uray idiay barangay health station ket sinerrekda met laeng idi rabii. Kabsat, maymaysa ngata a grupo ti akin-aramid? Ania ngay ti ammotayo, kabsat? Basta imbaga dagiti nakakita a nakauniporme kano dagiti akin-aramid. Nagawan ket a puso dagita nga akin-aramid. Ay, ayan ngata ngay ti kaanakak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Maymaysa ngata a grupo ti akin-aramid iti daydiay? Ania ngay ti ammotayo, kabsat? Basta imbaga dagiti nakakita a nakauniporme kano dagiti akin-aramid. Nagawan ket a puso dagita akin-aramid. Ayan ngata ni Eva a kaanakak? Ay, sapay la koma, ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Sapay koma ngarud ta kasta, Kabsat Berta. Ket dagiti nakakita, pimmanawda kanon, ta kabutengda dagiti nakauniporme. Ay, wen a, asino met ngay ti saan a mabuteng no kasdiay nga adda agpabettak? Sapay kunada nga unipormado dagidiay a lallaki. Ay, managdakdakes la ketdi dagidiay. Diak mamati a militar dagidiay. Ay, uray siak. Diak met mamati. Nasayaat ti kaaddam ditoy ayanmi. Adu ti napiaan iti sakitna. Isu a nagsakitda, ta napudot unay iti aldaw, ngem nalam-ek iti rabii. Apay a dikayo sumalog idiay patad, Pangulo? Saan a mabalin a sumalogkami idiay patad. Kabusorko dagiti unipormado a tattao. Nasingpetda, Pangulo. Ti laeng managdakdakes ti tiliwen dagiti unipormado, Pangulo. Ania a nasingpet? Adu ti napukaw a kapamilia ken kabagiak gapu kadagita nga unipormado. Ania ti kayatyo a sawen iti napukaw? Napukaw a diakon ida makita iti kaanoman. Isu a kagurak la unay ida. Amangan no adda inaramidda a maikaniwas, isu a kasdiay ti nagbanaganda. Apay kadi a mangmesmesmeskayo, Pangulo? No saan laeng nga adda maitulong daydiay a babai ditoy kuta, ibitinko iti sirok ti kayo. Day, ania kadi ti madi nga inaramidna, Pangulo? Ibagana ketdin nga adda inaramid dagiti patpatgek iti biag a maikaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti unipormado. Dina ngamin ammo dagiti pasamak, Pangulo. Bay-antayo lattan, ta ammona nga agasam dagiti masakit a kakaduatayo ditoy kota. Dayta ngarud ti makagapu no apay a saanko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano pay a bulan satayo makaawid idiay Luzon? Mabiiten, bro. Saanka kadi unay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaaddatayo ditoy Visayas. Mabiiten. Wen met ketdi. Iliwkon sa laeng ken ni Eva daytoy. Isu a kastoy ti mariknak. Lipatem ngamin sagpaminsan a, tapno saanka unay a makarikna iti iliw, bro. Inka met agpasiar no free time tayo. Apagbiit met ti free time tayo. Uray apagbiit, ta naragsaktayo met. Saanka a makarikna iti liday no kasdiay. Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniporme ti militar sakbay nga agulida iti babbalay. Kasano ni Eva? Ayanna ngata? Innalada ngata? Ay, sapay koma ta saan. Ngem, ayanna ngay ngatan? Uray kano iti pagtrabtrabahuanna, ket inulida. Innalada amin dagiti alikamen ken agas idiay. Madanaganak. Pangsapulan ngatan dagiti pannakabagi ti linteg kenkuana. Ay, sapay la koma, ta awan dakes a napasamak kenkuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Wen ngarud a. Ngem apay nga uray tao ket agpukaw metten? Jonah, sika ti kadua dagiti mabati ditoy kota. Bantayam ni Eva ken dagiti masakit. Papananyo kadi, Pangulo? Saanak kadi a karaman? Amangan no pumanaw ti mangngagas. Sa pay adun ti masakit ditoy kota. Sabagay, manipud adda ditoy, adun ti naagasan a kakaduatayo. Isu ngarud a kunak a bantayam tapno adda mangasikaso kadagiti masakit. Sika ti agsungbat kaniak no makalibas daydiay a babai. Matungpal, Pangulo. Bantayak a naimbag ni Eva. Dayta ti itedko kenka a pagrebbengam ita. Ta adda dayta a babai. Napanan kadi dagiti lallaki a pakairamanan ni Pangulo? Napanda naganup iti pagtaraontayo. Aganup, kunam? Para kadatayo amin dagiti anupenda? Wen a, ta kastoy ditoy. No adda mailuto, ket amintayo nga akintaraon. Kasta gayam. Taraon amin dagiti adda ditoy ti anupenda. Kasla maymaysa a pamilia. Oh, apay a kasla nasdaawka? Kasla ngamin maymaysa a pamilia no kasta. Agkakabagian ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lallaki a kunada a napan naganup. Apay a kalding kas kada manok met? Saan met ngarud nga ugsa, abuyo wenno alingo? Dingwen met ti tattao ti kalding ken manok. Eva, apay a kasla nasdaawka a nakakita kadagiti mangnganup a simmangpet? Ti ammok ngamin ket abuyo, ugsa kada alingo ti isangpetda. Saan met ta kalding kada manok ti isangpetda. Saanmon a pakariribbukan no aniaman ti insangpetda. Basta agyamantayo, ta adda naanupanda. Sige, ditaka pay, ta adda papanak. Sabali ti panagriknak. Saanda nga inanupan dagitoy, no di ket tinakawda. Oh, apay a kasla adda parikutmo, Jonah? Idi pimmanawkayo, dinamag ngamin ni Eva no papananyo. Ket, ania ngay ti imbagam a napananmi? Imbagak nga inkayo aganup, Pangulo. Idi simmangpetkayo, kunana manen nga apay kano a saan nga abuyo wenno ugsa, no di ket kalding ken manok ti insangpetyo. Ania? Adu ket nga ammo dayta a babai. Agyaman ketdi a, ta mangan laeng ti aramidenna. Saan a mapan makianok. Kasla ngarud sipsiputanna ti gargarawtayo, Pangulo. Isu ngarud nga imbagak a bantayam a nalaing daydiay a babai. Amangan no isu pay ti mangisagmak kadatayo. Kitaem no awan ti cellphone-na. Awan pay met ti nakitak a cellphone-na, Pangulo. Awan met kuriente ditoy a pangi-charge-anna. Addatayo koma idiay patad no saan a gapu kadagiti sinalbag nga unipormado, Pangulo. Dayta la unay ti pakasuronak. Ditoy ket bakir ti ayantayo. Kaslatayo bakes iti kabakiran gapu kadagiti unipormado a mannakibiang. Makasublitayo pay ngata idiay patad, Pangulo. Agingga a sibibiag dagiti unipormado, saantayo a makasubli idiay patad. Kailiwko metten ti sumalog idiay patad. Ania? Tapno inka isebba ti biagmo? Sigurado nga anupendaka dagiti pannakabagi ti linteg a saan met a nalinteg ti aramidda a tattao. No mabalin la koma nga ibusek amin ida, tapno agnaedak metten idiay patad a natalinaay. Nangngegko ti saritaan da Pangulo ken Manong Kuding. Ania ti nangngegmo a saritaanda? Kayat ni Manong Kuding ti agsubli idiay patad. Uray ni Pangulo ket kayatna met. Nagmayat ket koma ti bumaba met idiay patad. Nagrigat ti agbiag ditoy kabakiran. Awan pay kuriente. Kayo ken ruot laeng ti makita. Idiay patad, adu ti pasdek, ken adda pay mall. Uray medio adayokami. Naimbag kenka, ta awan mangan-anup kenka nga unipormado. Kayatko a maammuan no apay nga an-anupendakayo. Madam Eva, kimmappengak laeng ken ni Pangulo gapu iti rigat. Apay a nagbalin ni Pangulo a kas rebelde? Adda ngamin militar a nangsaur iti nalawa a dagana. Dakes a militar no kasta. Saan met nga amin a militar ket saur. Adda laeng dagiti nakullaapan ti panunotna. Dandanitayon agpa-Luzon. Sumagmamano laengen nga aldaw. Makitak met laengen ti kaayan-ayatko. Amangan no iyawismon ti panagkallaysayo. Uray saan pay. Agurnongak pay para iti dayta. Ingrande kadi ti kayatmo a kallaysa? Praktikalak nga agpampanunot. Uray saan nga ingrande. Basta mangan amin a dumar-ay. Daytay saan a matukkol ti aklo a kunada. Sapay koma, ta manayonto ti ragsakyo. Ita pay laeng, kablaawankayon. Agyamanak. Ngem sigurado a maysakanto kadagiti dumar-ay. Wen a, no dinak malipatan nga imbitaran. Diak malipatan ti nasingpet a gayyem. Kabsat, naggapuka sa met idiay presinto ti pulisya. Ania ngay ti madamag? Awan kano pay met ti pamalpalatpatanda no ayan ni Eva, kabsat. Ay, ania ngatan aya ti napasamak iti kaanakak? Ay, ditay mapukawan iti namnama. Bareng dumteng ti aldaw a sumangpet met laeng ni Eva. Saan a maikka ti danagko, agingga a diak maammuan no ayan ti kaanakak. Dandanin sumangpet ti anakko. Sigurado a saan a makaidna daydiay no maammuanna ti napasamak. Nagpintas metten dayta keychain nga iggemmo, Ma'am Eva. Adda ladawan iti bitinna. Insagut kaniak ti kaayan-ayatko. Ngem saanko nga ammo ita ti ayanna. Ha? Kaayan-ayatmo? Ngem dimo ammo ti ayanna, kunam. Ha? Kua ngamin. Masapul a dida maammuan a pulis ni Romy. Ania kadi ti intanamitimmo, Ma'am Eva? Ay, kua ngamin. Pasaray umalis iti trabahona. Ag-deliver iti lako ti bossna. Addatan ditoy Luzon. Mapanakon idiay lugarmi, ket mapanka metten idiay lugaryo. Sige. Ta mapanak a dagus idiay balay ni Eva. Kasano no awan ni Eva idiay balayna? No awan, sigurado nga adda idiay ayan ti trabahona. Ala, inka ngaruden, ta mapanak metten idiay lugarmi. Bye. Agkitata siguro manen no agpaayabda. Sigurado nga agpaayabda manen. Pinalubosandatayo laeng nga agbakasyon kalpasan ti training. Asidegakon iti balay ni Eva. Masurpresa la ketdi apaman a makitanak. Bartakak pay ti magna. Ha? Apay a kasta ti balay ni Eva? Nalasang ti sikigna a paset. Ania ti napasamak? Mapanak idiay balay. Agdamagak ken ni Nanang. Ammona siguro ti napasamak. Addakan, anakko. Ania ti napasamak iti balay ni Eva, Nanang? Apay a na-damage ti sikiganna? Kua ngamin, anakko. Adda kano nakauniporme a nagpabettak iti asideg ti balayna. Dagidiay nakakita iti napasamak, pimmanawda a naglemmeng ta mabutengda kano. Ket ni Eva, ayanna? Mapukpukaw, anakko. Napankami ken ni Marta idiay presinto. Imbagami ti napasamak. Iti pagtrabtrabahuanna, awan kadi idiay, Nanang? Sinerrekda met laeng ti barangay health station. Innalada kano amin nga agas ken dadduma nga alikamen idiay. Saan a mabalin daytoy. Agsubliak iti presinto. Masapul nga agtignaykami para ken ni Eva. Ay, diak metten nagsasao wenno imbaga kenka, anakko. Ta diak kayat nga agdanagka. Inurayko ti panagawidmo. Sika kadi dayta, Romy, barok? Wen, Nanang. Kunak a sorpresaek ni Eva. Siak met ti nasorpresa iti napasamak. Diak makaturturog ken makapangpangan gapu iti napasamak. Masapul nga agsubliak idiay presinto. Agtignaykami. Awan sa pay inanam, barok. Saanak a makaidna a mangpampanunot ken ni Eva, Nana. Amangan no naisagmak ti ay-ayatek. Ania ngata ita ti nasayaat nga aramidentayo? Saantayo met nga ammo no sadino ti ayan ti kaanakak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Awan sa pay inanam, barok. Saanak met la nga makainana no pampanunotek ni Eva, Nana. Amangan no naisagmak ti ay-ayatek. Ania ngata ita ti nasayaat nga aramidentayo? Saantayo met nga ammo no ayan ti kaanakak. Ita met laeng, mapanak iti presinto ti pulisya. Ikagumaanmi a biroken no sadino ti nangipanan dagiti rebelde kenkuana. Sapay koma ta masarakanyo, barok. Mapanak iti na-damage a balayna. Kitaek no adda gamitna idiay a mabalin pay. Ay, umayak met ngarud, barok. Ay, mabutengak iti napasamak. Isu a diak immun-uneg manipud narba ti dadduma a paset ti balayna. Mayat no mapankayo idiay Patad, ta kasapulan dagiti ubbing ditoy ti edukasion. Awan ti pagadalan ditoy. Adda kadi pay namnama ti nabayagen nga aglemlemmeng ti mapan idiay Patad? Tiliwendakami. Apay koma nga awan? Awan ti masakbayan dagiti ubbing ditoy. Agnanayon kadi nga aglemlemmengda met a kamkamaten ti linteg? Madam Eva, dakami laeng a nataengan ti kamkamaten ti linteg. Saan a karaman dagiti ubbing. No ania ti makitkita ti ubbing a klase ti panagbiagyo, isu met ti aramidenda iti masakbayan. Kas koma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kayat ngata met ni Pangulo ti bumaba idiay Patad. Sigurado a tiliwen dagiti pannakabagi ti linteg. Sigurado a makulong iti tungpal biagna. Karamankami! Ania kadi ti pampanunotem? Kasla mariribukanka. Kuding, mano kadin ti putotmo ditoy kabakiran? Nabayagtayon ditoy. Awan family planning ditoy, no di ket family planting. Isu nga adu ti putotko. Kasta met dagiti dadduma ditoy. Adu ti annakda. Ngem, agpayso ti kuna ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayanda ket adayotayo iti pagadalan? Idiay pay Patad ti ayan ti pagadalan. Agbiagtayo met nga uray awan pagadalan. Agnanayon kadi met nga agsamsam laeng ti ammo ti ubbing a pagsapulan iti pagbiagda no dumakkelda? Ha? Ay, talaga kasta. Awan maaramidantayo. Ania diay kunada a maki-join force tayo kadagiti militar? Bareng masarakantayo ni Eva. Nadukot la ketdi ni Eva. Kayatmo a sawen, mapukpukaw ni Eva a kaayan-ayatmo? Dayta ti pudno. Adda nagpabettak iti ruar ti balayna. Na-damage ti balayna. Ket diak ammo no anian ti napasamak kenkuana. Ay, unayen. Imbag no awan ti dakes a napasamak kenkuana. Dayta ngarud ti diak matukod a panunoten. Kasano no adda sugatna ket dida impan iti ospital? Kasano koma nga ipanda idiay ospital no aglemlemmengda met? Pagikaruek dagiti nangaramid kenkuana iti kasdiay no makitak ida. Maysaka nga agbati ditoy kampo. Dakami laeng a lallaki ti sumang-at nga agsawar idiay kabakiran. Adda kadin dagiti militar a kaduayo? Addada kanon idiay crossing. Agsasabatkami kano idiay. Idiay sa met crossing ti pagnaan a sumang-at idiay kabakiran? Wen, isu nga idiay ti pagsasabatanmi. Agannadkayo, bro. Ikararagko ti panagballigiyo. Agyamanak. Sapay koma ta masarakak ni Eva idiay papananmi. No ania ngamin aya unay ti ilablaban dagita a makakannigid a grupo? Saantay nga ammo. Ngem saan sa met a limpio ti utek dagiti a klase ti tattao. Kayatka a makasarita iti nalapat, Pangulo. Ania koma ti pagsaritaanta iti nalapat? Maysaka kadi met a kadua dagiti makuna a pannakabagi ti linteg, ngem saan met a nalinteg ti aramidda? Maysaak a nurse. Saan ket a pannakabagi ti linteg, Pangulo. Ket ania ngarud ita ti pagsaritaanta a kunam? Nasao ngamin ni Chona kaniak ti maipapan iti innala ti maysa a militar a sanikuam, Pangulo. Sinalbag daydiay a militar. Gapu ta awan adalko, ginundawayanna ti kinaawan ammok. Adda kani pinirmaam a kasuratan nga inlakom ti sanikuam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta adda imbaonna a mangted iti kuarta, ket kunana a pumanawkami iti pamiliak iti sanikuak no kayatko pay ti agbiag. Ngem, saan a nainkalintegan dayta nga inaramidda kadakayo, Pangulo. Ket gapu ta nakigtot ti asawak, kimmaro ti sakitna iti puso, Ket isu metten ti pannakapukawko kenkuana. Kabsat Berta, apay a madandanaganka unay? Napan ngamin da Romy ken dagiti militar a nangsapul ken ni Eva ken dagiti managdakdakes. Ah, kasta kadi. Ala, ikararagta nga agballingida koma. Danag ti umapay kaniak. Ta adu kano dagiti managdakdakes. Sigurado a rinnupak ti mapasamak. Ay, sapay koma ta awan dakes a mapasamak kadakuada. Sapay saan a maliklikan nga adda casualties no kasdiay nga adda rinnupak. Italektayo lattan ken ni Apo Dios ti amin. A dina koma ida baybay-an. No kunam nga awan pinirmaam, kas koma iti deed of sale, ken ti pannakayalis ti nagan iti sanikua, awan ngarud ti bileg ti aniaman nga ipaaramidda a papeles no kasta. Ania ti kayatmo a sawen? Saan a mabalin a matagikua ti sabali a tao no ti naganmo ti nakanagan iti sanikua. Daga kadi dayta, Pangulo? Wen, medio nalawa met a daga daydiay. Adda kadi papeles dayta a daga, Pangulo? Adda. Adda iti landok a baol a nakadulin iti maysa kadagiti suli ti gukayab. Adda pay ngata dagiti papeles, Pangulo? Adda pay siguro. Ngem ania pay ti serbina? No kukuan ti kunada a pannakabagi ti linteg, a saan met a nalinteg ti aramidna. Addakamin iti crossing. Mangrugikamin a sumang-at iti bantay. Sapay koma ta makitak ti babai nga ay-ayatek. Sapay koma ta awan dakes a napasamak kenkuana. Diosko, dinakami koma baybay-an. Italekko kenka ti amin, Diosko. Inkayo kitaen, Pangulo. No adda la ketdi dagiti papeles a mangipakita a kukuayo ti daga, dakkel ti karbenganyo a mangbawi. Kasano koma ket an-anupendak met a kasla ayup dagiti awanan bain a buklis? Tulongankayo. Ngem iti maysa a kondision, Pangulo. Ania koma dayta a kondision, Aber? Masapul a sumukokayo. Ania? Dinak allilawan, sika a babai. Sumukoak tapno makulong? Tapno adda met bingaymo iti dagak? Kasta kadi? Saan, Pangulo. Adda ti intuyang ti gobierno nga amnistia. Daydiay ti aramatenta. Ania met dayta nga amnistia? Dinak allilawan, sika, babai! Pangulo, simmang-at ti maysa kadagiti parawanawan. Adu kano ti pulis ken militar a sumangsang-at ditoy kabakiran. Oh, dagiti killo ti aramidna. Oh, Jonah, ibagam kadagiti amin a kakaduata ta agsaganada. Bumabatayo iti bangir a bantay. Aramatentayo ti kasla dakkel a kahon a pagluganan a magna iti kable a nakabitin tapno makababatayo. Sige, Pangulo. Ania a kasla dakkel a kahon ken kable? Tram daydiay. Pagluganan, ngem agbitin ti kable a bumaba. Natalged kadi dayta a pagluganan? Suportado dagiti dadakkel a kable daydiay. Isu a natalged a pagluganan. Immunan dagiti babbai ken ubbing, Pangulo. Datayo laengen ti nabati. Masapul a bantayanyo a nalaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage-tayo no kas pangarigan. Intayo met ngarud lumuganen iti tram, Pangulo. Kaduatayo ni Eva. Bantayanyo a nalaing ni Eva. Kasapulantayo unay ni Eva iti grupo. Intayon, Eva. Kaduadaka a lumugan iti tram. Mabutengak nga aglugan. Amangan no bigla nga agpababa. Mabiit laeng met. Imbes a pagnaen iti 2 nga oras, apagbiit laeng a sumalog ta agbitin iti kable. Kasla zipline, ngem nakalugantayo iti kasla dakkel a kahon. Malaonna ti 10 a tao. Adda met tugaw ken barikes tapno saanka a matinnag. Kasano? No kellaat a makadanon iti baba, ket maisaltek. No idiay baba, naikabit ti kable iti agpangato, isu a makaammo a sumardeng idiay baba, ta saan a makasang-at ta adda tao a kargana. Nakabutbuteng no kumitaak iti baba a malabasantayo. Agkidemka no mabutengka. Madamdama laeng, addatayon iti baba. Makadanontayon idiay baba, ngem di pay nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaingkayo met a nangaramid iti daytoy kasla kahon a zipline. Isu ti nangaramatak iti inted ti nangallilaw iti sanikuak. Adayta, simmardengen ti kasla kahon a nagluganantayo. Ala, bumabatayon, ket mapantayo iti dakkel a gukayab. Saan nga ammo dagiti pannakabagi ti linteg ditoy, ta nasulinek unay. Kasano nga ammoyo ditoy, Pangulo? Manganup idi daydi tatangko, ket nakadanonkami ditoy. Adu ti maanupan ditoy nga alingo. Kasano no adda met makaammo ditoy, ket makaumayda ditoy, Pangulo? Kasla adda nagnaed ditoy. Ngem awan met makita a tao. Napananda ngata? Napudot pay ti dalikan a naglutuanda. Adu met ti kalapaw ditoy. Ngem apay nga awan tao? Mapanak man iti daydiay a banda. Ha? Ti adda iti daga. Kasla ti keychain nga intedko ken ni Eva. Pidutak ta kitaek a naimbag. Ha? Isu nga agpayso. Ayan ni Eva? Eva! Ayanmo? Addaak ditoy! Nakaam-amak ti sumrek iti gukayab. Amangan no adu ti uleg dita. Sigurado a saantayo a makalasat no makagattayo ti karasaen. Wah, sinalbagto met dagidiay nga unipormado. Apay nga umaydatayo pay laeng suroten ditoy bantay? Ania ti kayatda a mapasamak? Ibalakadko a no umayda ditoy, maymayat no sumukokayo, ngem ti makirinnupakkayo, Pangulo. Ania? Kaykayatko pay ti matay, ngem ti maibaludkami iti tungpal biag. Siak ti agpaay a katulonganyo tapno saankayo a mabalud, Pangulo. Kiddawentayo nga itden kadakayo ti gobierno ti amnistia no la ketdi ta isukoyo ti armasyo. Ania? Pangulo! Oh. Armas nga agpayso ti kaidda ken petpetpetantayo. Ngem armas met laeng ti mangkamkamat kadatayo. Kasano dagiti annaktayo, Pangulo? Adtoy ti pammaneknek nga innala dagiti managdakdakes ni Eva. Ti keychain nga insagutko kenkuana. Isu daytoy. Isu a sawarentayo ti kabakiran. Amangan no dida pay nakaadayo. Una, ngem awan met ti makita a desdes a nagnaanda a pimmanaw. Ag-request tayo iti helicopter nga agsawar iti tangatang tapno makita no ayan dagiti managdakdakes. Sige, ta umawagak idiay base tapno adda umay a helicopter. Agtignaykayon. Adda agam-ampayag a helicopter iti tangatang. Makitadatayo la ketdi, ta narasay ti bulong dagiti kaykayo. Delikado no tinnagandatayo iti bomba. Adu met ti uleg iti uneg ti gukayab. Agsaganakayo iti rinnupak, kakadua. Innibusan no innibusan! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Adda agam-ampayag a helicopter iti tangatang. Makitadatayo la ketdi. Ta narasa iti bulong dagiti kaykayo. Delikado no tinagandatayo iti bomba. No iti met gukayab, adu ti uleg idiay. Agsaganakayo iti rinnupak, kakadua. Innibusan no innibusan. Sigurado nga adu ti mairaman nga ubbing. Awan mabalinda a paglimengan, Pangulo. Adu ti uleg iti uneg ti gukayab. Agyankayo amin nga ubbing iti sirok ti kayo. Awan ti umuneg iti gukayab. Adu ti nakitada nga uleg idiay. Sinalbagto met dagita a nakauniporme. Pagbutbutngan ket ngarud ida dagiti ubbing. Saan a rumbeng a kabuteng ida no awan la ket ti madi nga aramidyo. Ay, agtibtibbayoak. Kumusta ngata ti napanan da Romy? Agpadata iti saludsod. Uray siak ket diak makaidna. Madanaganak met a diak ammo ti mariknak. Dagidiayto met a tulisan, isuda ti parikut iti gimong. No apay nga uray ditoy lugartayo, ket inramanda a pinagaramidan iti madi. Maibusda koma amin tapno maminggada. Inramramanda ti awanan basol a kaanakak. Wen ngarud a, imbes nga awan ti rinnupak a mapasamak, kapilitan nga adda. Ay, kaasi pay dagiti militar ken pulis, ken dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawagka man. Narigat ti signal ditoy ayanmi. Malublubat payen ti cellphone ko. Damagek laeng no nakadanonkayon dita ayan dagiti managdakdakes. Wen, ngem nakapanawdan. Immakarda siguro sakbay a nakadanonkami. Nalaing met dagita a rebelde, a. Ngem dida agkammali a mangdangran ken ni Eva. Sige, agannadkayo ngarud dita. Agyamanak. Talaga nga agannadak tapno maisalakanmi ni Eva. Sige, bye. Sumukokayon tapno awan ti mairaman nga ubbing. Awan ti agpaputok. Apay koma a saankami nga agpaputok? No umasideg ti helicopter, agsaganakayo, ta aggigiddantayo a mangpaltog tapno matinnag ti nagluganan dagiti sinalbag. Saan! Amangan no pagtuduanda iti bomba. Kaasi dagiti ubbing ken dagiti babbai. Awan natalged a pagyananda. Oo, sinalbag ketdi dagita. Inton kuan, paltogak ti sumungad a helicopter. Agpaputoktayo kadin, Pangulo. Uray kumlebtayo, awan ligtastayo. Ta aggapu iti ngato ti paputok wenno bomba. Aguraytayo pay biit. Urayentayo a medio bumaba ti helicopter. Satayo aggigiddan a mangpaltog. Imbag la ketdin, ta maysaak a nakalungad iti helicopter. Makitak iti baba no adda managdakdakes. Nakasagana ti armasko. Rapidmok ida no adda makitak a managdakdakes. Ayan ngatan ni Eva? Ania ngatan ti inaramidda kenkuana? Kakadua, adda itan ti helicopter. Apaman a maibatog kadatayo, paltogantayon! Awan ti agpaputok! Iwagaywayko ti puraw a lupot! Saanka nga agpatengnga a nakaiggem iti puraw a lupot, Eva! Nadingitak, ngem napateg kaniak dagiti ubbing, Pangulo. Diak kayat a maiwawada. Isaganaantayo ketdi ida iti nasayaat a masakbayanda. Ania? Pangulo, nagpatengngan ni Eva. Adda inggalutna a puraw a kamiseta iti murdong ti kayo a kasla flag. Sana iwagwagayway. Kitaenyo ti helicopter. Adda met impauy-uyda a puraw a lupot. Ibabayo dagiti armasyo, ket ingatoyo dagiti imayo. Siak ken dagiti ubbing ti agyan iti asidegyo tapno didakayo an-anuen. Ikarim a saandakami nga an-anuen dagita a nakauniporme. Ikarik, Pangulo. Nagkamiseta dagiti ubbing iti puraw. Agpak Nakitakami amin kadagiti militar. Ubbing a nagtagipuraw. Kaduada ni Eva. Ania ti kayat a sawen daytoy? Awan ti agpaputok! Sumuko dagiti kaduak a rebelde! Agsublida kano iti gobierno! Nakangato dagiti ima dagiti lallaki ti asideg da Eva ken ubbing. Nakababa dagiti armasda iti daga. Ibabam ti helicopter. Bumabatayo. Saan a bale. Adda kaduatayo a helicopter iti asideg. Saan a bumaba. Isu ti backup. Ditay la ammo no ania ti adda iti panunot dagiti a rebelde. Inka pay mangan, Kabsat Berta. Dika pay nangnangan manipud itay bigat. Ay, kasla diak marikna ti bisinko a mangpampanunot iti rinnupak a napanan ti anakko. Ngem, kasapulan met a patibkerentayo ti riknatayo. Tay kunadan nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Ala man ngarud. Wen, patibkerek ti riknak. Ay, talaga ngamin a madanaganak. Makapadanag nga agpayso, ngem awan met maitulongta. Kararag laeng ti ammok a maitulongta, Kabsat Berta. Ni Romy ti maysa a rimmuar iti helicopter. Adda ni Romy ditoy Luzon. Umayen ditoy ayanko. Agyamanak iti Dios, ta awan dakes a napasamak kenka. Didak pinagaramidan iti dakes dagiti nangala kaniak. Nasingpetda met kaniak. No nasingpetda, apay ngarud a dinukotdaka? Apay a dinadaelda ti balaymo? Napilitanda a nangaramid iti kasdiay, gapu ta kasapulanda ti serbisiok. Ngem adda latta sungsungbatanda iti linteg. Inkarik kadakuada ti programa ti gobierno nga amnistia. Isukoda ti armasda ta agsublida iti gobierno. Kasta? Sige. Tangay kunam a didaka pinagaramidan iti dakes. Itrabahotayo ti amnistia para kadakuada. Tulongantayo ida. Dumngegka, ta ibagak kenka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti maysa a militar kenkuana. Ania kadi ti aramidenyo kadakami ita ta simmukokamin? No ita, ipannakayo pay laeng iti pasilidad a pagyananyo, kabayatan a maipagpagna ti papelesyo. Adda kadi talgedmi a dinakami allilawen? Agtalekkayo kadakami ken ni Eva. Ikkatenyo ti madi nga impresionyo kadakami nga unipormado. Ania? Ti ammok ket manangallilawkayo. Imbaga kaniak ni Eva ti napasamak kadakayo. Isu a napukaw ti panagtalekyo kadakami. No agpayso a mapasamak dagita nga ibagbagam, dakkel nga utangko a naimbag a nakem kadakayo ken ni Eva. Ikagumaanmi a matungpal ti inkari ni Eva. Nakitak nga adda nasayaat iti kaunggam, ta saanyo a dinangran ni Eva. Apay no adu ti ubbing nga insangpetyo? Annak dagiti rebelde. Kaduada ida idiay kutada. Kaduada idiay kuta? Kasano ti biag dagita nga ubbing idiay kabakiran? Tulonganmi ida. Nagbalinda a napateg ken ni Eva. Inagasanna ida idi masakitda idiay kutada. Kayatmo a sawen? Dinukotda ni Eva tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta ngarud. Adda makagapu no apay a simmang-atda idiay bantay. Maawatak ti sasaadenta. Dida kadi pinagaramidan ni Eva iti dakes idiay kutada? Saan kano. Nasingpetda kano. Agsamsamda laeng. Ngem awan nadagsen a nagbasolanda iti linteg. Addakayon? Awan kadi ti dakes a napasamak kenka, balasangko? Awan dakes a napasamak kaniak, Auntie. Ay. Innaladak laeng dagidiay a tattao, ta adu ti masakit idiay kutada. Didak pinagaramidan iti dakes. Ay, adda gayam managdakdakes a saan met a dakes amin nga aramidda. Pudno dayta, Auntie. Ti tao nga adda panangisakitna iti kaduana, ket kabaelanna ti mangaramid iti aniaman a banag tapno matulonganna laeng dagiti patpategna iti biag. Ania ti kayatmo a sawen, kaanakan? Adu ti masakit kadagiti ubbing iti kutada. Isu nga innaladak a mangagas kadakuada, Auntie. Ay, ngem, nagpabettakda met idiay asideg ti balaymo. Pamuspusanda la siguro, tapno kumuyogak a sitatallugod kadakuada. Ay, saanak a kumbensado iti dayta. No koma dakesda, pinagaramidandak koma iti madi. Ngem saan, Auntie. Naammoak pay nga inruruman ti maysa a militar ti panguloda. Isu a napan naglemmeng idiay kabakiran. Iremediom a maalam dagiti papeles ti sanikuam, Pangulo, tapno mayumanko iti abogado ti PAO. Para iti ania? Tapno maisubli kenka ti sanikuam, Tata Gaspar. Dikan awagan iti pangulo, ta saanka metten a pangulo. Kasla blessing ti panangtukotmi kenka. Pakawanennak koma no imbilinko ti pannakadukotmo. Diak ngamin kayat nga adda marsing kadagiti pamilia ti kakaduak. Idi damo, planok ti mangpatiliw kenka, Tata. Ngem idi naammoak ti kasasaad ken napasamakmo, naawatak ti amin, Tata. Kaano kadi manen nga umayka ditoy pasilidad nga ayanmi? Agdutiak pay, Tata. Umayakto manen no awan trabahok. Dika agdanag, ta imbagak kadagiti maseknan ti napasamak. Imbagak nga adda impaagasyo a masakit. Isu a nakadanonak idiay kutayo. Oh, agyamanak unay kenka. Makitkitak ti kinasayaat ti Dios kaniak babaen kadakayo ken ni Romy a kaayan-ayatmo. Naggapuka iti pasilidad nga ayan dagiti simmuko a rebelde? Napanko imbaga ken ni Tata Gaspar nga alaenna ti papeles ti sanikuana tapno adda aramatenna a sumango iti abogado. Nasayaat, ta matulongantayo tapno mabawina ti sanikuana. Kaasi met ni Tata Gaspar. Saan siguro a simmang-at idiay bantay no saan a kasdiay ti napasamak. Dina ammo nga inlaban ti kalinteganna, ta nababa ti adalna. Maysa pay dayta a ground, tapno mabawina a dagus ti sanikuana. Inallilawda, gapu ta nakurang iti pannakaammo. Kayatko a maammoan ti nagan ti kunkunam a militar a nangluko kenka, Tata. I-trace-mi no ayanna ita. Ti naudi a damagko ket nag-retire-en. Amangan pay ketdi no addan iti sabali a pagilian. Dayta ti imbaga ti buyotna, sir. Apay ngarud a nagtalinaedka idiay kabakiran no napan iti sabali a pagilian? Oh, adda tauhanna a nangipangta iti biagko, sir. Imbagada a dakes ti mapasamak kaniak no agpakitaak iti patad. Ala ngarud, ikagumaanmi a maammoan no ayan ti nasao a militar. Agyamanak unay no matulongandak maipapan iti dayta a banag, sir. Mangnamnamaka iti tulongmi, Tata. Ania ti impormasion a naalayo maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar? Masdaawkami. Ta awan met naganna iti hanay dagiti militar ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kayat a sawen dayta a peke ngarud. Saan a sigud a militar. Dayta ngarud ti atapko. Saan siguro a pudno a militar. No kasta, inaramatna laeng ti militar tapno agparang a naturay a tao. Ngem saanak nga agsardeng a mangammo no ayan ita dayta a tao. Sige, tulonganka maipapan iti dayta a banag. Agdamagak kadagiti am-ammok. Adda pulis a kabagiak idiay Visayas. Ania ngata ti kinataona? Kumusta ti imbestigasion dagiti pulis maipapan iti kunkuna ni Gaspar a militar? Saan a pudno a militar, Auntie. Inaramatna laeng ti hanay ti militar. Talaga ngarud a dakes a tao no kasta. Ngem ti nagan nga imbagana, ket adda nakaibaga a sigud kano a negosiante. Ania ngata ti negosiona? Ta kinabaelanna pay a binayadan ti tattao a nangbutbuteng ken ni Gaspar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Talaga ngarud a dakes a tao no kasta. Ngem ti nagan nga imbagana, ket adda nakaibaga a sigud kano a negosiante. Ania ngata ti negosiona? Ta kinabaelanna pay a binayadan ti tattao a nangbutbuteng ken ni Gaspar. Maammoandanto dayta iti sumaruno nga imbestigasion, Auntie. Nagbalin a tulisan ket ngarud dayta agnagan iti Gaspar gapu iti inaramid dayta a tao. Ti dadduma nga imbayadda kano ken ni Tata Gaspar, ket imbayadna met iti mayat a kumappeng kenkuana. Isu nga adda naalana a kimmappeng met kenkuana a kas bodyguard-na. Ay, idi siguro naibusanda iti abasto, napandan nagsamsam iti pagbiagda. Kasta ngarud kano, Auntie. Isu a saan a napeklan a managdakdakes ni Tata Gaspar. Ti ngarud panagsamsam ti makuna a basolda. Ta awan met nagdarum kontra kadakuada. Imbag la ketdin, ta awan ti nagdarum kontra kadatayo. Ket daras maipagna ti papelestayo para iti amnestia. No malpas ti amin, kayatyo kadi ti sumurot kaniak, ta gamuluentayo ti dagak? Uy, kayatmi a, Pangulo. Awan met ti sabali a pagtrabahuanmi. Dinak awagan iti pangulo. Saanakon a pangulo ti rebelde. Maysaakon nga ordinario a tao. Ngem no sumurotkami kenka, sika latta met ti bossmi. Manong lattan ti awagmo kaniak. Ikkatenyon diay awagyo kaniak a pangulo. Sige a, Pangulo. Ay, este, Manong, padasenmi a sukatan ti sigud nga awagmi kadakayo. Saan kadi nga inyumanyon iti opisial idiay Visayas ti imbestigasion maipapan iti nagan ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, adda kanon dinutokanda nga agimbestiga. Nalaing met iti kalokuan, ta inusarna ti nagan ti militar tapno mangloko. Ngem saan nga amin a panangloko ket agballigi iti agnanayon. Addanto latta panagpullona. Sapay koma ngarud, ta agpullo ti nangloko ken ni Tata Gaspar. Awan papananna no di kasta. Namati ni Tata Gaspar a maysa a militar. Idinto ta saan met gayam. Kasano? De armas pay kano dagiti taona a napan idiay balay da Tata Gaspar iti daydi a kanito. Ania dagiti papeles a napanta innala idiay gukayam, Pangulo? Ti titulo ken deklarasion ti dagak a kinunniber daydiay a tao. Maisubli pay ngata kadakayo ti dagayo, boss? Awan ti ammok no maipapan kadagita a banag. Ngem kuna met da Eva ken Romy a dakkel ti karbengak iti dagak. Pagdaksanna ta saantayo met ngamin a nakaadal. Isu a saantayo nga ammo dagita. Wen ngarud. No mabalin la koma nga isubli ti panawen, innak pay koma ageskuela. Ay, naladawen, boss. Dagiti laengen annaktayo ti pagadalentayo. Maragsakanak, ta pinatgan ti Apo ti karkararagta, nga awan ti dakes a mapasamak kada Romy ken Eva. Wen, kabsat. Mamatiak a nabileg ti kararag no napasnekka nga agdawat iti Apo. Ken agtalekka a kanayon iti Apo. Saan laeng a no adda kayat, santo tumangad iti Apo. Ngem no maminsan, ammotayo laeng a tumangad iti Apo no adda peligro ken no adda kayattayo a gun-oden. Banag a saan koma nga umno. Iti koma agnanayon, ket ni Apo Dios ti priority tayo. Wen a. Ngem adu latta met kadatayo ti makaliplipat. Ay, wen ngarud, kabsat. Pakawanennatayo koma ti Apo. Adu nga agpayso ti kammalitayo a kas pinarsuana. Kayatmo kadi met ti sumurot ken ni Manong Gaspar no mabawina ti sanikuana, Chona? Kayatko nga. Ta awan met ti ammok a sabali a pagtrabahuan. Kunana a datayo kano ti manggammol iti dagana. Wen a, adu kano gayam ti mulmulana a kaykayo a prutas. Inaguman met ti maysa a tao. No agtrabahotayo iti sanikuana, datayon ti agburas iti bunga dagiti prutasna. Sapay koma ta mabawina tapno adda pagtrabahuantayo. Tulongansa kano ida da Ma'am Eva ken Sir Romy. Sapay koma ta mabawina ngarud tapno adda sisasagana a pagtrabahuan no maipaay kadatayon ti amnestia. Addan sa metten report a naggapu idiay Visayas. Innak kitaen no addan resulta ti imbestigasion. Damagko nga adda kanon, ngem saanko pay a nakita. Innak man ngarud kitaen. Sapay koma, tapno makatulong metten iti kaso da Tata Gaspar. Kaasida met. Dayta ngarud, nagbiagda a miserable gapu iti daydiay a manangallilaw. Awan konsensiana a tao. No apay nga adda dagiti kakasta a klase ti tao? Ti la bagbagida ti ammoda. Awan bibiangda iti padada a tao. Sigud kano met gayam a drug lord ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar. Natukhang kano met gayam idi panawen ti napalabas nga administrasion. Kayatmo a sawen, awanen diay tao? Wen kano, ta dina kayat ti simmuko. Nakilaban kano kadagiti pannakabagi ti linteg. Insarsarakna ngarud ti bukodna a biag, gapu ta limmaban. Dayta ti rimmuar iti report dagiti maseknan idiay a nagkiddawantayo iti tulong para iti imbestigasion. Ad-adda ngarud a dakkel ti pannakaisubli ti sanikua ni Tata Gaspar. Naduktalak pay a manipud sinamsam daydiay a tao ti daga, dinan buibuisan ti nasao a daga. Agparparang a kasla naabandona ti daga. Alaem amin ti papeles ti dagayo, ta sungbatam amin ti saludsod ti abogado, Tata. Madam, adda ngata namnama a maisubli kaniak ti sanikuak? Dakkel, Tata. Awan ngamin ti pinirmaanyo a deed of sale. Ken adda pay kadakayo ti titulo ti daga ken deklarasion. Oh, sapay koma ngarud tapno adda pagtrabahuanmi kadagiti kakaduak a simmuko. Adda ipadamagko, Tata. Napirmaanen ti amnestiayo. Agpayso? Kayatmo a sawen, nawayakamin, madam? Wen, Tata. Oh. Kablaawankayo. Ti laengen pannakisaoyo para iti pannakaisubli ti dagayo ti asikasuenyo. Ay na, agyamanak unay kadakayo, madam. Dakayo ti kasla anghel nga intinnag ti Apo para kadakami. Unay dayta kasla anghelen, Tata. Nakuna met ni Eva a nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay, dayta met ti imbaga ni Romey, kabsat. Ay, kitaem man latta ti biag. Naglemlemmeng gapu iti panangloko kenkuana ti tao nga impostor. Wen ngarud a, naiduron a nagaramid iti maikaniwas gapu iti pannakairurumenna. Imbag a, ta dida innala ti titulo ti dagana. Saan koma a simmang-at iti kabambantayan no dida linukaw. Ay, binutbuteng kano gayam ti tauhan ti impostor. Isu a kapilitan a nagpaknay idiay kabambantayan. Anian a nagdangkes. Kumusta ti panagsaoyo iti abogado, Tata? Siak pay la kano ti lehitimo nga akinkukua iti daga, sir. Kunakon ket, ti parikut ita, masapul a maibilin kadagiti aggigian idiay a pumanawdan, ta maibilang nga squatter-da idiay. Mabutengak a mapan idiay, ta amangan no adda armasda, sir. Tauhan sa kano diay impostor dagidiay. Addanto bilin ti korte a pumanawda idiay. Ngem kasano no dida pumanaw, sir? No ibagada a kukuadan ta inted diay impostor. No awan maipakitada a kasuratan a kukuada, awan karbenganda, Tata. Awan kadi ti balayyo iti ayan ti sadikuayo, boss? Adda, ngem pinapanawda dagiti tauhan ti impostor. Isuda ngarud ti nagnaed idiay. Mabalin a tauhan ti impostor a kunam. Imbaga ni Sir Romy a kaduaannak a makisao iti kapitan ken dagiti opisiales ti barangay. Amangan no adda armas dagiti agnanaed idiay. Isu ngarud a mabutengak a mapan idiay a sisiak. Kasapulak ti tulong dagiti pannakabagi ti linteg. Saanko nga ammo ti ar-aramidek. Kaano ngarud ti papanyo idiay barangay hall? Urayentayo laeng. Narigat met a dagdagen ida ta kababain met. Mabayag pay ngata nga urayen? Dayta ti saanko nga ammo. Sapay koma, ta sitatallugodto ti tauhan ti impostor a nangukupa iti balay ken sanikua ni Tata Gaspar. Apay koma a dida pumanaw? Ket awan iggemda a pammaneknek a kukuada ti balay ken sanikua. Sabagay, tauhan laeng met ketdi ida ti impostor a nagpammarang a militar idinto ta drug lord met gayam. Nakitana a napintas ti lokasion ti sanikua ni Tata Gaspar. Isu nga inremediona nga innala babaen ti sinasaur a wagas. Ngem ita, awanen, ta kinalabanna dagiti pannakabagi ti linteg. No ti tao ket kalaban ti turay, isarsarakna laeng ti karadkadna. Saan laeng a karadkad, no di ket pati biag. Kas koma iti napasamak iti impostor. No saan a limmaban kadagiti pulis, adayo a napasamak kenkuana ti pannakapukawna. Saanyo kadi pay a nagsaritaan ken ni Romy ti maipapan iti kallaysayo? Pagsaritaanminto no malpas ti parikut da Tata Gaspar, Auntie. Ayanda kadi pay da Gaspar ken ti kakaduana? Addada pay idiay pasilidad, Auntie. Awan pay ngamin papananda, ta adda aggigian iti balayna. Ah, sigurado kadi a mapapanaw dagiti aggigian idiay? Awan met iggemda nga aniaman a papeles a kukuada daydiay, Auntie. Ah, adda kadi met iggem ni Gaspar a papeles? Kompleto ti papelesna, Auntie. Impanaw a dagus ni Tata Gaspar idi adda nangbutbuteng kenkuana. Aminkayo kadi ket sumurot ken ni Tata Gaspar no pumanaw dagiti agigian idiay sanikuana? Dayta met ti kunana, ma'am. Agbalinkami a trabahadorna iti sanikuana. Adu kano gayam dagiti mulmulana a prutas. Isu nga inagumanda ti sanikuana. Dayta met ti kunada, ma'am. Nalawa met ketdi ti sanikuana. Adda payen mulana a prutas iti nalawa a turod. Puera iti taltalon. Ammomi met ketdi ti agtalon, ma'am. Uray siakto pay. Ammok, ta mannalon met dagiti dadakkelko. Intayon makisao kadagiti opisiales ti barangay nga akinsakop iti sanikuam, Tata. Kasano no saanda a sitatallugod a pumanaw, sir? Dayta ti rigatna, ta masapul a mapantayo pay iti korte. Sa pay awan pagbayadko iti korte. Saan kadi a masapul pay nga agaramid ti judge iti notice a maited kadagiti aggigian idiay? Medyo mabayag pay ti prosesona. Aggastoka pay iti aramaten tapno mapapanaw dagiti aggigian idiay. Saan a kasla manok nga abugen latta idan. Oh, kasano ngay? Ket awan pay met kuartak, sir. Nalaklaka ti proseso no umannugotda a pumanaw a dagus babaen ti pannakisarita ti kapitan ti barangay. Oh, sir, saantayo ngata nga agparigat a mangpaikkat kadakuada? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasano ngay ket awan pay met kuartak, sir? Nalaklaka ti proseso no umannugotda a pumanaw a dagus babaen ti pannakisarita ti kapitan ti barangay. Oh, sir, saantayo ngata nga agparigat a mangpaikkat kadakuada? Bareng no agtungpalda iti ibaga ti kapitan, Tata. No dida umannugot, kapilitan nga iyulitayo iti korte. Oh, dayta ti parikut, sir. Ania ngay ti busbusek no mayuli idiay korte? Padasentayo pay ti mapan makisarita kadagiti opisial ti barangay, Tata. Bareng no matulongandakayo. Panagkunam ngata, ket agballigi ti pannakisarita da Sir Romy iti opisiales ti barangay? Sapay koma met a, kakaasitayo a naglemlemmeng gapu iti pannakalukona. Isu ti adda sanikuana. Ngem isu ketdin ti naglemlemmeng. Awan nasayaat a masakbayantayo no saanda nga agballigi a mangpapanaw kadagiti tattao nga agnanaed idiay. Kasano ngaruden ngay? Ania ngata ti agur-uray a masakbayantayo a naipaayan iti amnestia no saanda nga agballigi? Urayentayo pay a ti resulta ti napananda. Sapay koma ngarud, ta adda mayat a resulta ti amin. Mapanka kadi manen ag-duty idiay kabangibang a barangay? Wen, Auntie, saanak a nakasurot kada Romy a napan iti barangay da Tata Gaspar. Sapay koma met a ta dumanggay ti kapitanda, ket maallukoyda dagiti agnanaed iti balay da Gaspar ken iti sanikuada. Adu ti matulongan ni Tata Gaspar no mabawina ti sanikuana. Masiguradok a nasayaat ti pagbanagan ti amin. Ta mayat ni Gaspar a mangtulong kadagiti padana a naipaayan iti amnestia. Sige ngaruden, Auntie. Innakon agtrabaho. Ala, agan-annadka, balasangko. Awan met siguro ti managdakdakes a mangdukot manen kenka. Nagmalasak ngayen no adda manen mangdukot kaniak, Auntie. Kumusta ti napananyo idiay barangay da Gaspar? Balligi, Nanang. Mayat dagiti tattao a pumanaw. Ngem ikkan pay kano ida iti makalawas a mangbunag kadagiti alikamenda. Ay, imbag man ta nalaka a nakasaritayo ida. Wen, Nanang. Ammoda ngamin nga awanen ti amoda a buklis. Ay, nasayaat kadi kadakuada ti buklis nga amongda? Saan kano met. Idi kano pay a kayatda ti pumanaw, ngem kabutengda ti impostor. Ay, kasta gayam. Dida pay ketdi ammo a nga awanen daydiay nga impostor. Ti ammoda, ket napan laeng idiay Visayas. Kumusta ti napananyo, Manong Gaspar? Balligi! Aguraytayo la biit, ta ibunagda dagiti gargaretta. Intayo agpasiar idiay prutasan. Adu gayam ti bunga dagiti prutas. Ay, nagsayaaten, boss. Addan pagtrabahuantayo no kasta. Wen ngarud, nasingpet ni Apo Dios kadatayo. Dinatayo binaybay-an. Dakkel ti naitulong da Ma'am Eva ken Sir Romey. Wen, ket inton makaapittayo kadagiti bunga ti prutas, aglakotayo ket sorpresaentayo ni Ma'am Eva. Tarimaanentayo ti nadadael a paset ti balayna. Ngem nay, saanmi koma a pinabettakan daydiay no saanmo nga imbilin, Pangulo. Sika met. Dinak aw-awagan iti Pangulo, kunak. Wen gayam. Naan-anayon ti panangtulongtayo kadagiti naipaayan iti amnestia. Ania ti banag ti napananyo idiay barangay da Tata Gaspar? Immannukotda a pumanaw. Imbaga ni Tata Gaspar nga apitenda ti dadduma a mulada. Ngem ibatianda met ni Tata Gaspar tapno adda met pangrugianda kadagiti kakaduana. Nasayaat ngarud no kasta. Makapanawda ngarud idiay pasilidad ti gobierno. Kastoy gayam ti rikna ti makatulong iti pada a tao. Wen ngarud, maragsakanak unay para kadakuada. Nalaus ti panagyaman ni Tata Gaspar idi immannugot dagiti tattao a pumanaw. Saan gayam a nasayaat ti trato kadakuada ti impostor, isu a kabutengda. Kabutengda ti impostor, kunam? Apay? Mabutengda a pumanaw, ta nadangkok kano daydiay nga impostor. Binallaaganna ida nga uray sadino ti papananda ket anupenna ida. Talaga ngarud a nadangkok no kasta. Nagyamanda pay ketdi a, idi imbagami nga awanen ti amongda, ta limmaban iti pannakabagi ti linteg. Nawadwad ti naapittayo kadagiti imbati ti sigud nga aggigian iti masakupak. Ilakotayo, ta igatangtayo ti dadduma iti materiales. Ta tarimaanentayo ti nadadael a balay ni Madam Eva. Wen, boss, umannugotkami. Husto dayta a napanunotyo, boss. Datayo ti nangdadael. Isu a datayo met laeng ti mangtarimaan. Saan a bale, adda met ammotayo iti panagaramidan iti pasdek, sakbay a naglemlemmengtayo. Ket agyamanak met ta agkikinnaawatantayo. Imbag la ketdin, ta saan a nadadael ti masakbayan dagiti ubbingtayo no nagtultuloytayo a naglemlemmeng. Ay, nagasattayo a nangdukot ken ni Madam Eva. Isu ngarud nga imbagak a kasla anghel nga intinnag ti langit para kadatayo. Awanen tubeng tapno agkallaysata, Eva. Kayatko nga iti mabiit, idatagkan iti nadaeg nga altar. Mabalin kadi? Ipatarimaanko pay toy balayko. Ditoy koma a maangay ti resepsion. Daytoy ti pakalaglagipak kadagiti dadakkelko. Ti urnongko, ket isu ti aramatenta para iti kallaysata. Amangan no kurang pay ti urnongta, ta nangina met ti materiales. Itantanta pay biit. Adda amin kenka a desision. Ngem saan koma a mabayag, ha? Dika agdanag. Saan met a matawenan. Agsaganatayon, ta ipadeliberkon dagiti ginatangko a materiales para iti balay. Nagasaganakami aminen, boss. Mabalintayon a rugian ti agtrabaho, apaman a maisangpet dagiti materiales. Nasayaat no kasta. Mabiit a malpas, ta adutayo nga agtitinnulong. Ag-overtime tayo no kasapulan. Mabiit laeng a matarimaan daydiay, boss. Uray napimpintas pay ti aramidentayo, a. Wen, ket babaen iti dayta a wagas, makasubadtayo met ken ni Madam Eva. Kasano ngay a makasubad? Ket datayo met ti nangdadael. Makabayad kunam, a. Asinokayo, ken apay nga adu ti materiales ditoy solar ti kaanakak? Kaanakanyo ni Madam Eva, kabsat. Wen, kabsat. Imbilinna kadi ti kaaddayo ditoy? Awan met ti imbagbagana kaniak nga adda umay ditoy solarna. Kua, kabsat. Dakami dagiti tinulonganna a naipaayan iti amnistia. Ha? Ket kayatmi nga isubli ti nadadael a balayna. Isu a saanmin nga imbagbaga kenkuana. Ha? Ay, maklaat la ketdi no maammoanna nga addakayo ditoy. Kiddawek koma a saanyo pay nga ibagbaga kenkuana ti amin, kabsat. Tanda daytoy, kas panagyamanmi iti kinasingpetna. Ay, saanko nga ibagbaga kunayo. Ta apay ngay? Wen a, ta sorpresami kenkuana, kabsat. No malpasmi toy balayna, mapankamin agyaman kenkuana. Pangaasim koma a, ta saanmo pay nga ibagbaga kenkuana. Wen a, iti dayta a kaaduyo, mabiit la siguro a malpas. Nay, sika met ti masabatko, kabsat. Kasla mariribukanka. Ay, diak ammo ti ibagak kenka. Ngem masiguradok, makitam inton lumabaska iti balay ni Eva. Day, apay aya ti balayna? Tartarimaanen dagiti nangdadael. Ha? Ngem, kiniddawda a saanko kano nga idandanon ken ni Eva, ta sorpresaenda kano. Sabagay, no asino ti nangdadael, rumbeng laeng nga isu met la ti mangtarimaan. Ngem, saan nga ammo ni Eva. Ha, masdaawto la ketdi no makitana a mayatton diay balayna. Ay, apay, napan nag-duty? Wen, Kabsat Berta. Ket sumangpetto manen inton Domingo. Ay, idiay gayam balaymo ti pagaw-awidanna manipud simmangpetda kadagiti rebelde. Wen, ta narbaket ngarud diay balayna. Oh, immayka met ditoy pagtrabtrabahuak, Romy. Saan kadi a Domingo no bigat? Awan trabaho. Kaduaanka nga agawid idiay balay ni Nana Marta. Nagsayaaten tapno adda kaduak a magna. Nalikaw pay ngamin no bumabaak nga aglugan iti kalsada. Nagsayaat koma no addanto kalsada ditoy bantay nga ayantayo. Mabayag pay siguro dayta. Anusantayo pay ti magna. Nagdaras a nalpas ti balay ni Ma'am Eva. Saan ngata a maisar-ong ditoy? Nadamagko a malem ti Sabado ket agawid idiay balay ti ikitna. Sabado ita. Isu a mapantayo idiay balay ti ikitna, ta bareng sumangpet ita. Mapantayo agyaman ken ibagatayo a nalpasen ti balayna? Wen a, ken dumawattayo metten iti dispensar, ta datayo ti nangdadael iti balayna. Intayo ngaruden. Agdamagtayo no sadino ti balay ti ikitna. Natalna itan ti panunotko, ta natarimaantayon ti balay ni Madam Eva. Addakayo ditoy balay da Auntie Marta, Tata Gaspar? Wen, Madam Eva. Umuna iti amin, dumawatkami iti dispensar gapu iti pannakadadael ti balaymo. Ngem ita, nalpasen, madam. Tinarimaanmin ti balaymo. Ania ti kayatyo a sawen a natarimaan, Tata? Wen, madam. Natarimaanmin. Gimmatangkami iti materiales. Ammoyo kadi nga agkallaysakami koman ken ni Eva, ngem intantanna, ta ipatarimaanna pay kano ti nadadala paset ti balayna. Ania? No kasta, matuloyen, ta natarimaanmin ti balayna. Oh, Eva, saankan a makapagkedked, ta awanen rasonmo. Ania ti kuna ni Eva? Matuloy kadi met laeng ti kallaysayo? Wen, nanang. Saanen a makapagkedked, ta nalpas metten ti balayna. Inleppas da Tata Gaspar. Karpinteroda met gayam. Karpinteroda kano idi sakbay a naglemlemmengda idiay baker. Danonentayon ni Eva, nanang. Tulagentayon ti panagkallaysami. Ay, wen a, ta addakayo metten iti husto nga edad. Ay, sapay la koma, ta maipaayandakami a dagus ken ni Marta iti apoko. Apoko a dagus, ket saankami pay met a nagkallaysa. Dumanontayo pay a, nanang. Natulag met gayamen ti kallaysa da Ma'am Eva ken Sir Romy. Damagentayo kadakuada no ania ti maitulongtayo iti preparasion. Kabaelantayo met ti agparti, agluto, ken agsapaw no kayatda la ketdi a tumulongtayo. Damagekto dayta inton agkitakami ken ni Sir Romy. Sidadaantayo met a tumulong kadakuada. Makatulongtayo met nga agsagana tapno didan pagparikutan ti paraisagana. Maragsakanda met siguro no kayattayo a tumulong nga agisagana kadagiti masapsapul iti kallaysada. Wen a, dagiti tugaw kada lamisaan nga usaren dagiti bisita ken dadduma pay, datayon ti makaammo a mangiremedio. Ay, abalayan, kunakon a, ta agkallaysa met laengen dagiti ubbingta. Ay, wenen a, abalayan. Saanda unay a marigatan kadagiti maisagana. Ta imbaga kano da Gaspar a sidadaanda kano nga umay tumulong. Agbunagda kano iti tugaw ken lamisaan. Ay, pagsayaatanna ti panagtulong iti pada a tao. Ta no sika met ti makasapul, ay, ket sidadaanda met a tumulong. Wen a, kasta ti nasayaat nga agkakaarruba wenno agkakabarangayan. Agyamankami unay iti dadar-ayo iti nakallalagip a kallaysami ken ni Eva. Pagyamananmi met dagiti grupo ni Tata Gaspar, ta sidadaanda a timmulong kadagiti amin a nausar iti daytoy a tallaong. Agyamankami unay kadakayo amin. Agbiag dagiti kakalkallaysa! Agbiag! Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Amnestia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.